Pausada yumpum uiba maru uiba pau khara update taujere. Chief Minister Birengim Iyang Bakada White House singkolda ain kana saramba yum humfuga mapan. Ngasi takai gre makata nasu ain kana saramba singsu takai bagi tabak sathagi gane. Reserve forest amadi protected forest oina leiriba mafam singda ain kana patha pesindra jum kai kaya sajalamba sing. Manipur lekana taktok tur umang kana bagi tabak paikala bagi manung channa protected forest ki saruk amasu oiriba Thawban district ki manung channa White House amadi usoi pokpi ki area da an kana sajalamba yum humfuga mapan ngasi mai fang na takai gre. Thawban district police ki SP Joge Chandra hobijam na luchingdra masing jam laba security sinangak sendra ngasi ayupung taritagi JCB taro. Program ama sinatuna yum singatu thugai ba hoke. Yum sing takai ba horak pada jumbo singchu thorak tan masa masana makoi yum singatu sidok ba mati posai sing ondok na basu yauke. Yum humpuga mapan atugi manungda paka building ahom rom su yauke. Eviction tawduna yum sing thugai ba mafam adu da Thawal DC Esovas Thawal gi SP Joge Chandra hobijam. Chief Conservator of Forest CCF L Joy Kumar amasung DFO Thawal TS Logan Rosu laktun yangsan ke. Chief Conservator of Forest L Joy Kumar na pami sing da phone to kipadi. Ngasi gi eviction asi jum humpuga mafan target tawriba si ain kana sajilamba yung haktani. Masih pata paramba amasung param da basu yauri atupo pata sing adusu DC Thawal na kansan taw krabani. Maramatuna mafam masida karigamba isu amata leitrabani na ngasi gi eviction asi mai fangna satabani haige. Mana makatana hai ngasi sidok kiba jom humpuga mapana si khaktana te. Makatana yariya asida leiriba ain kana sajiliba yum sing asi. Niam gi matungina forces loirba matungda takthokpa gi thabak sa thakigani. Ain kana sajilamba jum ambasu identify tawba loislagle. Miyam nasu reserve forest amadi protected forest area da pata launa na bahona raga ain kan jum sajina da bahona bigano. Pada farga leiba yagani ahba wakalol atusu thadok yu haike. Panbaja badi White House protected forest area gi enclosure sing da matik chaba document sing puthoko aina. Hauki bajon ahum da thakiba notice ki matungina enclosure sing matik chaba document sing puthokpa ngamda badage. White House protected forest area gi manung da pairamba pata Jamabandi sing DC Thawal na jun mafan da thokiba order amara cancel taw krabani. Masigi matung inna DFO Thawal na su notice ama thokto na jun taraga mathoi nongthil pung banga fofu gi manung den crosser sing na masa masage yum sing adu vacant taw na bakhangan ki basu laikrabani. Maka tarakwa atopa pauda lamsangi akham oil from dagi ising yawba thaw halobadagi gari kya jarakta badagi wathok oina kre. Imphal West District imanung channa lamsang dagi kilometer ahom chalaga leiba Akham NRL oil farm dagi ising yawpa thaw alobadagi jin panba gari macha amati asoba kya thawba yarakta badagi asoba wathok oikre hari. Pausi asina fangba paugi matung inadi ngarang nuwit jungba pung taragani thoi dagi hauna. Hariba Akham NRL oil pump asida jin panba gari macha amati asoba sing thaw hatba lagna ki thaw halaba matung da gari sing hatu mate khara thawraba matung da bena tawroke. Karigino haiduna makoina halurba thawadu singthoktuna yengba matamda ising charukna tangkhai oramba thekna ki asomna isingna tangkhai oiba thaw sing adu oil pump asidagi thaw haluba sing purakton oil pump mapu da yahan ki haire. Pausena hai masigi matungda oil pump asidagi thaw hankiba sing adugi paisa handokpa madi ising jawba thaw haluba dagi yarakta bagari ke oil pump asigi mapuna semba ki tabak sathaki abagi pausu tawa fangke. Loinana Akham NRL oil pump asi hangdoktuna Ran tarok basu tha mari moktang hairi mataw karum na oil pump masigi tanki dagi hanba thaw gi sarukta ising jawri bano IP gi maramda hira masigi matang da akhang ahi kharana pausi asida phongdorok bagi matung inadi Akham NRL oil pump hangdok di pamapam asi labogi khara kutba ising tungba mafamne madona thaw gi tanki sing lainung da semba matam da section na sem da bagi dagi thaw gi tanki da ising chupsilak padagi thaw gi sarukta ising jawbagi maram oigani harba thawng asi Akutpa mafam da oil pump oina sengwet ki oil pump khara daso thaw de sing jawpa ki wathok asi thokre haire. Manipur gi pak soba square mile sade khaktani handalana thesis iriba Sushil Kumar amadi aran thesis azibo guide tawriba Professor Amar Jumna mamade Dr. Sadananda sahuna namit tarit ni gi manung dalibak miamda sengdo kadabani YPPM. Sahi lising kya ki itihas leijaba Manipur gi puari bolani iduna miamda lana uhaliba thesis iriba Sushil Kumar Sharma thesis azibo guide tawriba Professor Amar Jumna amadi Dr. Sadananda chawna ngasi dagi namit tarit ni gi manung dalibak miamda sengdo kadabani hana Jude for Peace and
Forges Manipur YPPM ki co-convener Juris Kuman Chanang ase pangthokiba paugi mifam amada phongdokhibane. Manipur Press Club da pangthokiba paugi mifam atuda YPPM ki Secretary General Pavitra Longjam Convener Clinton Uluwang amadi member kya su saruyaki. Convener Clinton Uluwang na pami singda phongdokhibade Social Kumar Sharma PhD ki thesis ama socio-economic roots of insurgency in Northeast India haini mingthonba thesis ama lisingani taraga mangata iki. Hariba thesis adu ibada Manipur University ki Professor Amar Jumnam amadi IGNOU ki Dr. Sadananda Chauna mateng fangke. Hariba thesis adu da kumza lisinga baga sampa nifuga mafanda Manipur Bharta punsin kiwa matamatu dalam ki pak sawasi square mile satre ni haina iri. Adu kasing ki mafam sing Manipur ki Maharashtra ki makhata laite maning tamna lairami haina yauri. Asigamba aranba wafum asina maram oraga miyamda lana sandokpa amadi aikoi maselgi managda nungsina dabagi maram amasu helli haike mangna pamising da makata na phongto kibadi kumza lisinga maga champan jangkhaida Government of India na phongba white paper of Indian status haiva du mayak sing da falli India da October tarhamanga lisinga maga champan ni fuga mafanda tin khibu batam atu da Manipur gi paksa wasi square mile lising ni fan chatruk kunne aduga missing na lag mga lising taraga ni thoini mayek seng na falle Nagalam da Maharashtra na panpa matam da singi mafam singak sena na bahaytuna Thanas Police Posing Sakfi Force Saktik Force Jiri Force Kala Naga Force Kangkhum Force Kongal Force Mau Force Mori Force Nasinga Force Nampho Force amadi Parway Posing ahaduna singi mafam kaya ngak sen bagi thabak sing lakalame Asigama people masida tungkoy na lehaw kadaba thesis amada lana isin bahay basi yamla laibag thibane Thesis asiba iriba Social Kumar Sharma amadi kahit tawriba piyoy ani Professor Amar Jumnam amadi Dr. Sadananda Chauna libag piyam da siyang daw kadabani hayre Paugi may pamata saruk yakiba YPPM ki co-convener Juris Kumanchana haikibada ay ko'y puwariba lana amuk isin bahay basi yamla laibag thibane Ning thawpan da jamna maning tam na layjaba laibag amba oy na lakibane Matamatu da ay ko'y gilayjaramba asing basaktang kaya adu amuk na isin ba amadi singtam animag ning tawsasan tawdra ngak na layramba do Tongano uba yaba amadi iramba asimak laikang asina tumilalasin pam thokte. Foruk gyana kundari ba state asida lahana sathana ba hodabani maramadana thesis iriba amadi thesis adubo. Guide dawri basina YPPM na piriba matam asigi manungda sengdok taba tarabadi. YPPM na Manipur ki sing amasung tamda layriba lup kaya kusam na dun akan ba tabag paikat kani. Amarunda Manipur lekang nasu ahriba miyoy hum asigi matakta akan ba tabag laukat biyo ana so pamising tapang doke. Drug ki lanteng da narcotics Anonymous na asawa thodang laurakli nabi masa sing drug addict oibagi sangwang khalakli basi yanglaga akanaba thawsel paikat pagi tangai fadaba laire nisada laisura binapi sing buk kanna ba nisada laisura badagi mahusagi punsida halakna na ba ibemana akanaba thodang laurakli waikom sitradani Manipur no pa nupi khaktana nisagi ifakta lopsilapgi sangnong manamagi wang khalakli Manipur lekang nasu war on drugs lauktok na mahika ba folam sing phagat pagi dhabak satari Saya kasih nupi masa kaya drug addict oibagi sangwang khalakli Viva masih iklaga nupi sing tagi oipa drug de-addiction center sing ning thina thamduna akan ba thausin paikat pagi tangai fadaba laire lekang kabasung dongan ba organization kaya namay ka ba folam sing thingna ba akan ba khongjang jang sili ado ba drug zone ba mandisa bagi sangwang khalak pagum uri ado ba laibak thibadi nisagi ipak tai rak narabi nupi sing oipa lakot pam thok ba akan ba thausil kaya pakata bagi mami tari masagi sahi kulum doi khak tangai ribi drug addict or badagi uwana Nisada ki lap thorok tunam hausa ki ponsida halak labi ibema magi aseng baming di losin jare atubo mahangna narcotic anonymous and egi piang bakada drug da laijore bi nupi masa kya bam hausa ki ponsida halak na ba thausil kya pai khale mahangna karam na drug addict ore khiba madi adura ki lap thorok khiba ki wari sing li tuna laijora bi nupi kya da nisada ki lap thokana na bhawana re pausi ase ki ibema ga akhana na una ba da bhangna hai mag nauri ki matam da ki ju thakpa Surut nensing bab makal kaya gi mereka ba folam sing sinaba aurake Madugi batung laikai gi mereka ragi tawan sindagi heroin number 4 test tau ki Maduragi matang ahinabi warak tuna drug ta laisuba misaka mawahin ke Hanjin tatuk lagi kalau pas drug sinaba adu thaduk ko kam khide masa matan ta fawa sijarage ana fawa khan ke Nabi mo oibana rehabilitation center da satpa haiba su miyam gi minok misak ki ibadagi satpa ngam khide Losinda thamba ka loida drug addict oibagi sangso hengala ke Mama ita drug tatuk mana bagi atopa pambai lerak ta bagi rehabilitation center madalai ke Thamari rob lai rapam patung tamhak ni sadalai chudre clean were hadun tholaki adobo manari rehabilitation center dagi tholak laga
थोलगलबा मतुंगदा निसा चानिंगबगी वखल अमुक लाखे मातम अदुदा नार्कोटिक्स एरोनेम्स की मेंबर अमा थेंगनबदगी मखादाना निसादा लाइचुबा मियोय ओइखिद्रे लोइदना ग्रुप अदुदा जाउना ड्रग एडिक ओरबा कयागी पुंसी कन्नदबा होनरी हाइरे सही अमा हेना निसा मखल अमदा चादना क्लीन ओरबा इबे मन मखादाना हाय ड्रग एडिक ओरबगी सैथेंग अदु मयक सेंगना खंगफना निसागी बागदा लाइचुरबी कयागीदमक लेप्तुना मखोयबा निसागी बागदगी कन्नदबा खोंगफम चेना लेबले एनए हारिबा ग्रुप असि कनागुमा मी अमतदगी सेलगी मतेंग लौबा लैते मेंबर मसेल अगम सेल पुथोकना मियामदा पाउचल पीबगी थबक चथारे ग्रुप की मेंबर्स ने सेफोंग योनबा अमदी मार्चेंडाइज टी शर्ट चिंब फोलम क्या जोंदना फन खोंकना होनाय यू थादोकपा ngamdaba अमदी मखल मखा क्या गिनी सादा लाइचुदुना नानथोकपा ngamdraba मियोय क्या पुंसिनदुना अतोपा ड्रग एडिक्सिंग मतेंग पांगबा लोइनना नि सादगी लापथोकना होनारे ड्रग एडिक ओइबदा क्या यामना वाबगी हाबदो वरी टीतुना अतोपसिंगदा ताहले क्लोज डोर अमदी ओपन डोर हाइबा मिफमसिंग खाइदोक्तुना लाइचुरबा मियोय क्या पाउजेल पीरी लोइनना मखोयगी मवाफा अमदी इबुंग मरुंगी मियोयसिंग जाबो मिफम क्या पांगथोक्तुना ड्रग सिनबदा क्या यामना वाबगी हाबदो खंगले एनए की मेंबर ओइदन ड्रग एडिक ओइबदगी नाथोरक्लबा मियोयसिंगी मतंगदा हाय मखोयना ड्रग थादोकपा ngamlakpagi anniversary faw pangthokli makoigi marakta anidagi ahumlak suba anniversary pangthokiba yaukre nafi ama nanattabali chatle natragana mayaka basinjak sinare aitna miya mamangda pothokduna khongoi nabagi chanabi asi thadoktuna makoigumba nafi singa da khunai asta bu khanam hausa ki punchi da halakpa ngamna na bhona ba mathau tai madu werabadi truck ki saitheng fanglaba nupi sing hausa ki punchi da halakan bada asoba mateng oigane drug addict amana drug thadok ningbagi apamba aside tumak laigani adumak lai drug dai kanana ba thorkliba miyoising da fawr be ethil adudage drug addict oiraba miyoising da hena fawi makoi da drug thadok ningbagi ihul lairagasu drug ki minai oiduna laibana ambane narcotic anonymous sarba US tagi hokiwa non profitable group asi manipur su linkatuna ngasidi nisa saram bamyo lising ani hena member oire drug thadok bangam tre bamyo kyasu group asi da jahun duna makoibo drug dagi lapthok anana bahonare manipur da NA की ग्रुप तरह हम दोई रोम लाई मसीदा नुपी सिंग सरुक जाबगी चांगती यामना देमले मणिपुरी खुनाई की ओइना नुपी सिंग माय का बचिंचा को चाराबदी नुपी अतु नतबली चटपी अम ओइना लवे नुपी सिंग दा सोशल स्टेक मा क्या लैरिबा असि हनथन बा ngamlabadi ni sa dagi lapthok hanbada asoba mating oigani nisa sabi नुपी सिंग दी yengliba miyang asina suma khoina nisa की इफाक असिदगी नानथोप ngamdabagi maram amaso helli haike ring road chembada ipum pat की saktam kahan beganu jeje Kurai konsam leka taliba ipam pat ki masak kahandana lenga paikal kripa thabak thauram singi marung chaliba ring road asi diversion taunaba harbada PWD na thokibo order amade mepinga tu thabak oina pangthok na bagi matam lai silaktre ana phongdor ki ba si yamna laibak thibani ana JC against construction of ring road ki member ngangkam na phongdorakle hiramasi matang ngasi mafam masi ki youth organization sporting club YUSC amsong friends union club FUC na sindana miyam gi oiba mifam ma kurai konsam lekai ima sana singjoi bi sanglen da pang thokre mifam asiga mari lena miyam gi oiba wakalon tar ba matungda mana makha taradun haikibada lenga gi development gi oiba khongthang sing taram logle ado ring road construction asigi matang lega ki mai kedi gi sathagi ba public hearing amada like asigi project ring road construction asida ya ba PKD lenga na lauki ba public hearing amagi batu kina makha ta ba khongthang sing lokat pam thokpane अदुबा प्रजा मतना कमिटमेंट पीत्रबसु PWD की बाइके की रिंग रोड कंस्ट्रक्शन असि मतम लाइटे हारफासी लाइबक थीबा वाफमने मियाम की वखल लोन तारग रिंग रोड असि सागतपा मतम खरा थाइदुकलग सागलो PWD नसु प्रजा की माइके की फोंतोरकलिबा अपाम वखल लोन सिंग असि सेंटिमेंट खंगना खनबिरक थबक तोन थोरकनी हाबगी थाजबा दुसु लै आइगे लेकायसि की वखल लोन दी रिंग रोड असि लाकपा यादे हाइबा नते रिंग रोड असि खरा डाइवर्सन तौबियो हाइबने पादम सेंबन ट्रगना तौबा हाइबसि अराइबा नते पुआरी ओरबा इपुमपाट असि कंदबा यादे लेंगा की चाको तोरंग ओरबा रिंग रोड असि डाइवर्सन तौबदा थोइदोकना काइबा लेतबरा हाइना खल्ले मखा तरकपा अतोपा पाउदा बेंगोल लेंगना हौरा द थोकेवा वायलेंस कमरी इनना पुलिस रिसर्वल तौग्रे वाथोक ओरिबा प्रॉफिट मोहम्मद की कंट्रोवर्शियल ओइबा स्पीच पिरुबगी दमक बीजेपी के स्पोक्सपर्सन सस्पेंड तौकिबा कमरी लेनना हौरा डिस्ट्रिक्ट सथगिबा वायलेंस प्रोटेस्ट अदना मरम ओरगा वेस्ट बेंगोल लेंगना हौरा डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सिंह रिसफल तौबगी थबक पाइगटख्रे कोलकाता पुलिस की एडिशनल SB और स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर प्रवीण हौरा सिटी की अनोबा कमिश्नर ऑफ पुलिस सिनब ऑर्डर थोकिबनी हारी अदुगा साउथ वेस्ट कोलकाता पुलिस की DCP स्वाति बंगलिया हौरा रूरल की अनोबा SB ओरगनी हारी
Howrah City Commissioner of Police si Sudagarna CP of Kolkata Police to join Tauragani, Matamasida Howrah Rural gi SP Sambiya Roina, Kolkata Police South West gi DCP Wargani Hairi. Fam Hongdo Hongin Tauki Warabasi Howrah District Housing. Oiriba fiba masi yanglagi emergency meeting ama state secretariat pang thoklaba matungda paikalakpa thabakni order aduna makhatana phongdorakpada Elisabal ki thabak asi public service ki interest pang thokpani haire China ki restaurant amada nupi ani da attack sa thakibada chenaba mioi mapan phagat kre China ki restaurant amada nupi kangbu amada sa thaktuna laingeda yamna tamthiba mongda attack torakiba mioi mapan ngasi Chinese police na phagat pangam kre ana police ki mekede ki phongdorakli Edegado da music atu da nupi sing atu da jamna lucha daba abadi sanga gili chatuna sexual behavior satana bhawana kibani hairi tawdo kasi awang tangwat China gi Hebei province da leiba barbecue restaurant da thokibani tawdo gado gi video footage da nufa abana nupi ambagi tungda makut thamlaga mahakapun achaput chapina na bhai gi madu da mahaki mamaraba ani amasu yauke footage asi mafam kya da online da circulate tawna rakhe tawdo gado da nupi atu na haina da na nupa atu in thoki madung daba da nupa atu na miyu kya gi mamang da Nabi adu da fuba saibana taurake. Nabi adu da fuba saibana singba taurake. Nabi adu bo mafam adu da kising tolaga fuba ambade. Kinatin bada ginapi ani adu laimai da take. Video adu online di yang ba miyam na comment ambade debate taunara pada gender based violence oiba ambade sexual harassment ki tawdok adu ki maramda. Janing bo wafong kya fongdok narake. Janing da bo wafong kya fongdok narake. Hauki ba sahi asida ki lebak asida napi ki hak ki maramda asauba yahu sagatuna lagli bani haire. Chief Minister na Jiribam District ki Islamabad harba kullasi nauna maming thon ki bani aibasi aran bani Farak Uden. Namit karne ki mamang da fang tho ki batorom amada Manipur ki Chief Minister N Biren na Jiribam District ki manung da lairiba Islamabad harba kul asina nauna maming thon ki bagi mong da phang tho ki ba do aran ba wafum ni anda Jiribam ki Islamabad kul da laiba Rainbow Club ki secretary Farak Uden na phang tho kre Wafam basing asi Islamabad kulda laiba Rainbow Club ta pang thoki ba pami singko na ba amada Farakudin na phang thoki bani mang na pami sing dahai Manipur ki Chief Minister N Biren na Manipur ki hana laijaram palam sing ki maming lenga ki aya pa yautuna onthok pa yaroi ai base yamna fa khongthang amari lamgi maming sing asi laiba ki bowari da lehau gadori bani Jiribam District ki manung chana lairiba Islamabad kul aside nauna maming thon ki banate kul asi kumja lising baga sa panchumna nifan ki Mastaraga hundoida matamadugi Raj Darbar gi President Raj Dumbra masabagna political leader singkaloinana Jiribam da laki maduda anba Maujadar Mitai Pangal Abdul Jabbar Khan duna Jiribam da lairiba khul singi maming thon bada Islamabad harba khul asisu yautuna settlement department na ayaba pikibani abagi record laire masigi matang da kumna khana nei nabagi tancha amata pebiyu haina mangna Chief Minister N Biren gi puning chu singchin ki Recent Higher Secondary School gi science system da tamliba mahiroi sing ningam da mahi tamhauri MSO headquarter ki biyang makada lisang sin sa tharkiba campaign for total education ki saruka moina MSO Impal West District Committee ki SRD Secretary nongbai kapom jai fa meeting ni lusing batim amana Zeryo John Wan gi manung chanalaiba Recent Higher Secondary School sagol tong bada yangchen khongsat chalobada school amaki tangai fatana laifam thokwa Masa kaya matam chana mari lain bas na yang senpitan na layram batyang naraki aina. MSO headquarter ki information and publicity secretary Jumnam Umakanta meeting na tatarok pa Cherola manahari. Cherola sina makatari badi yang sen koksat asida school asigi osa singamadi. Mayro singasu unatan school asida tangay fatan na layfam thokwa. Masa kwatu na tiyang na ripat ning tita wari chanda do report lakolaki. Samson sajin bida na higher secondary asigi science stream ki maru iba laboratory room matam kuina. Sinaba yaba mong da layram dapat tiyang naraki. Loin na class 9, 10, 11 amadi 12 fawa. Lairiba sekolah sida mitai mayek offstand subject history hari basing asi waja amat layram dapat tiyang naraki. Ngasi ki globalization ki batap asida mahisang asida layram leba fibam asida layngaki. Mahisang sing pagalakani amadi mama fa sina masa sing thaning kani loina na. Quality leba mahiro sing pothorakani abagi thazaba lamdam asongi miyam da thazabagi wang pada lehau pa tiyang naraki. Bali palenga kasne school fakat han sembisan audok tu dalam dam masih kelenga ki mailo sang sing khara makai do wer basu fakat na bathawang pai khala basu impal mail lagi paglap lap tan leir school asik leifam thokwa tangai fuda ba masak simatam chang na bari leina ba department sing na yang sen bitan lakwa si leiba kasigi yapna leibak thiba amani ana mahiro lupasina lawe loina mahiro sing dakpi tambi ke dori ba subject sing tangai fadana
Laifam thokpa oja amadi science stream ki tangai fatana laifam thokpa laboratory mathau tawba yanadaba mieng changbinadaba mairoi lup asina mari leinaba singda appeal tawrakle. Comrade Jogesor laikidre Manipur ki afaspa lakthoknaraba Manipuri Lord Nivan Suba Sedul chananaba amade corruption thingnanabagi akanba ihau kaya leptana sangchinaba amade ihaudogi namakta Manipur Central Jail amadi laimakung jail da awaba kaya khangkraba All India Federation Manipur gi matam sang president ki thokpudun leiraba Comrade Kundrapam Jogesor masagi anaba amade ngarang masagi jum loitang khunau da laikidre mahak chief state council ngi member oiduna miyamgi ihau kaya da saruk yarame Orabakasi basing tharaduna MSC CVN laikidabagi atmada saran jari katun awaba phangdokle laikidabagi imungda party singi losing basing chatun awaba da saru yaki hain assistant secretary CVN Manipur M Joy Kumar luhang na thadorpa cherol da haire maka tarakpa atopa pauda Delhi da hostel mai chakpada ventilator sinaba patient sire National Capital gi Rohini area da leiba hostel mai chalakbagi Chalakpadagi maduda admit thoke ventilator sindaraga leiba masage sai humfoga mari suravi patient ambalai kite ana thak jarapita fire officer lamana phangdoragle Premnagar da leiba Ram Sevak Kawa patient atu kidney fail waiki bagalona hostel adu da ventilator support galona leirakpane official singi matungina epung mga tafa matam da North West Delhi gi Rohini da leiba Bramjagdi hostel da mai chakle aiba pau ama call tawduna pirakya masong pawda da jumpham orga kudakta fire tender mapan thake Delhi Fire Service ke Atul Ghat na hai thotogadu hostel building adugi ahom suba level da leiba ICU ward thokibane mai jalakiba matamadu da life support piraga leiba patient amakak natana tai patient panamagde mafam adudagi mai fangna hondoke official sin makata na hai hostel adugi fire fighting system mathau toba ngamlamde exit gate adusu lock tarongke Saira kasida thautok adugi matangda ko lama okiba Delhi police na thautok adu bakhang baga loidena pijai Bihar police station da IFC ke section 285 to 87 amasung 304 close egi makada FIR mapal tauke Deputy Commissioner of Police Rohini District Pranav Tahal ki matungina mai sakwa aduna maram oraga electricity amasung oxygen supply tatkibada ki ventilator sinaraga lairiba patient adu siki bane Arabida content sing asigi maru iba pau khara asiba pau tamjariba Maribarokel News YouTube channel asedaki yengpiri papana mapathaga sari channel asena tum takana badi subscribe tawi subscribe tawi ramaloina like and share tawu suka bigana puna bakpo amakana thagasari